Die Baueremad vun Karl Räder. Am Dunnerschberg en junge Bauer, sein Schatz is fascht so rund wie lang, die sin minanner jeden Summer noch Steebach uf die Kerwe gang. S war so e schmollig, schwieles Wetter, heeß lei die Luft am Berg wie Blei. Uf emol fangt's noch a se reene, herrje, un grad keen Schirm debei. E Baueremad weeß sich zu helfe. Sie hebt in aller Seeleruh hoch iwwer de Krusselkopp ihr Reckel un unverwischt des Hemd dezu. De Pad war schmal, der junge Bauer trollt hinner seim Mädche ständig fort. Er dut ihr Muschkelspiel bewundre un schmunzelt bloß un sagt kee Wort. Er denkt voll Stolz: „Ei Dunnerhachel, hot doch mei Bärbel e paar Bää.“ Wie stolz se mit de Hifte wackelt. Gewitter, do is ach was dra. Un in den Ablick still versunke geht's langsam nunner durchs Gehölz. Uf emol, eh se sich versehe, do waren se im Dorf Dannefels. Jetzt laafen all die Leit zusamme un bleiwe stehe un gucke no. Do sagt die Bärbel voller Ärger: „Was lache dann die Bursch all so?“ Do ruft de Bauersfraa eriwwer, wo grad ihr Gäsestellche mischt: „Ja, liewi Maad, um Himmels Wille, du hoscht jo s Hemd dezu verwischt.“ Schnell schlenkert se ihr Reckel runner. Ach Gott, schämt sich jetzt die arm Maad. Dann sagt se zu ihrem Bursch: „Du Esel, warum hoscht dann kee Wort gsaat?“ „Ei“, lacht de Hanjörg, „liewi Bärbel, die Sach is doch ganz klar un glatt. Ich hab halt selwer, kannscht mer's glaawe, mein Spaß an der Gschicht dra ghat.“